¡Que empiece la verbena! Un verano pa cantar, un verano de destayu, que nadie pare de bailar, que siga sin parar. ¿Qué pasará? Tres, dos, uno. Arranca Un verano de restayu para acompañaros una semana más de fiesta en fiesta por toda Asturias. Empezamos en Sotrondio, donde viviremos el Concurso Nacional de Charangas, una cita llena de música, humor y mucho ritmo, con las mejores agrupaciones llegadas de distintos puntos del país, dispuestas a poner a bailar las calles y a llenar el ambiente de alegría, jolgorio y algarabía. También nos vamos hasta Nava para disfrutar del Festival de la Sidra, una de las grandes celebraciones del verano asturiano. Y, por supuesto, con Lita y Armando, que no dan puntada sin hilo. Todo ello, como siempre, acompañado de la mejor música de nuestras orquestas. Así que pónganse cómodos, o mejor dicho, pónganse a bailar, a calentar rodillas, caderas y cinturas, porque aquí entama Un verano de restayu. Cariño, te tengo una sorpresa. Te compré un bañador. Contra, mira qué guapu ye. Pa ahí la mi muyer teniendo un detalle conmigo. Esto... Home, no. El otru taba piojosu que daba asco mirar pa él. Pero esto ye pequeño, Lita. Esto ye como pa un guaje. Eso ye la talla que ye, la que te compro desde toda la vida, de siempre. La que tú me dijiste, vamos. Que no, home, ¿cómo va a ser esto una XL? Esto ye como muncho pa un periquito. Pero vamos a ver, no voy a saber yo la talla que te compro, que te llevo comprando bañadores desde no me acuerdo cuándo. Bueno, mira, ahora que lo pienso, sí que me acuerdo. El primer bañador que te compré era de naranjito. Anda, pruébalo y calla. Nun entra, Lita. Esti bañador viene con tara, ta mal. Con tara vienes tú desde el día que naciste. O igual ye la talla. A ver. ¿Veslo? Equí pon XL Made in Bangladesh, ¿eh? La XL d'un bangladesio ye la S d'un paisano asturianu, eso sábelo tol mundu. ¿Quién lo sabe? Sabémoslo los que usamos les talles, ¿eh? Los que usamos les talles sabemos. Igual ye que engordaste. ¿Cómo fue? Nada, no dije nada. No, dixiste engordaste, oyíte perfectamente. No, dije igual. Y si alguien dice igual antes, eso no ye una acusación, hombre, ye una hipótesis. Además, ye una tontería, porque los paisanos solo engordáis de barriga, de culo no engordáis nunca. Pues esa hipótesis tuya oféndeme a mí y a la mi silueta de atleta. Bueno, la tu silueta hace años que pasó de ser una línea a un brochazu, pero de brocha gorda, ¿eh? Eso ye mentira. Tengo el mismu pesu y el mismu tipín que cuando me casé contigo, y voi demostrátelo ahora. ¡Ah! ¿Ves? Entróme perfectamente, igual que un guante. Igual que un guante, que ye dos talles más pequeñu que la mano. Tas moráu. Toi moráu por el sol. No. Tas moráu de cintura pa bajo. Que no te corre la circulación, que pareces una retonda con semáforo. Eso ye porque el bañador esti ye compresivu, de los que usen los atletas, con todo bien agarrao pa que no se vaya la fuerza. Tú lo único que vas a perder ye el conocimientu, como sigas dentro d'esi bañador que no te deja respirar. Que toi respirando. Lo que pasa que respiro lo justo. Por el poder que se me otorga, los declaro marido y mujer. Puedes besar a la novia. Alas, lost in the world of the screen. I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. No love, the only one who fighting for. Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow. So let me love you every night, lost in the last night, lost in the last night. If the world is ending, I wanna be next. Yo tenía muchas novias, pero como tú ninguna. Ya no tengo mi sol, me paso en la luna. Si te pienso te olvido de una. Yeah. Mi diabla, mi ángel, mi loquita. Mi diabla, mi ángel, mi loquita. Yeah. ¡Agua! A ver. Nueva York. Hey, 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 hey. ¿Pero qué es esto? Ya mismo nos vamos. Nueva York. Por la mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, sal de tu balcón. Por la mañana. ¡Vamos! Por la mañana. Países de América Latina: Argentina, Chile, Uruguay, Paraguay, Ecuador, Honduras, México, Brasil, República Dominicana, Cuba, Venezuela, Haití, Costa Rica, United States. Lo que no puede faltar, la tierra. ¡Viva Asturias! ¡Cántalo! Vamos, vamos, vamos. Cántalo fuerte. Ojalá que lo mío nunca se mude. Y si yo me emborracho, pues que me ayude. Y tirar más fotos de cuando te tuve. De darte más besos y abrazos las veces que pude. Aprende, aprende, dale, dale. Ojalá que lo mío nunca se mude. Y si yo me emborracho, pues que me ayude. Grito fuerte si te sientes orgulloso de ser asturiano. Bienveníos al verano de Restayu. En esta ocasión tamos en Sotrondio pa presentavos el concursu nacional de charangues. 12.000 euros en premios. Seis charangues. Más de 10.000 asistentes y 2.000 peñistas. El mayor espectáculo del mundo. Una sola palabra. El Festival de Charangues de Sotrondio ye monumental, la hostia. Esos son dos. Mundial. Fiesta. Genial. Lo más maravilloso de Sotrondio. ¿Yes más de viento o de percusión? De viento. Vale, y ahora necesito que me hagas con la boca un viento que te guste. ¿Eh? No sé. ¿Qué programa ye? Un verano de Restayu, por ejemplo. Pa, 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 pam, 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 pa, pa, pam, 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 ti, tiri, tiri, tiri. Yo de viento. Venga, uno tú. Hazme un riff de viento que te guste. Un riff. Con la boca. Tirorari, tiro, tiro, tirorari. Viento. Trito, tito, tirorari. Viento también. Porororo, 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 po, po, po. ¡Ánimo! ¡Inténtalo! Para, pa, pa, para, pa, pa. Pa, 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 pa. Soy de percusión. Una, pues dame una de percusión. Prum, pum, pum. Ya está, ya está, ya está. Pum, pum, cha. Pum, pum, cha. Pum, pum, cha. La Real Academia. Academia de la Lengua Española entá no encontró un término pa definir el concepto charanga, pero cualquiera lo puede definir en cuanto la oye a 100 metros. Primero yes un tambor, después una trompeta, luego too xunto, y 5 minutos más tarde tas bailando como una culiebra hasta que el sol se ponga, o hasta el infinito y más p'allá. Define, por favor, qué ye una charanga. Agrupación de instrumentos de viento, no de percusión, de viento. ¿Qué? ¿Qué? ¿Eh? Charanga, pues, ye un grupo de hombres y muyeres con mucha gana de diversión y que son grandes músicos. Y un grupo de músicos que tocan música en los pueblos. Un grupo de jóvenes a los que les gusta mucho la policía. Un grupo musical en plan de cachondeo. Un grupo de gente que lo pasa muy bien tocando música y cantando. Un veranu de restayu. Nesti concursu nun fai falta ni butaca ni que apagues el móvil. Pues comer y beber durante la interpretación. El escenario son les propies calles y el público participa del espectáculo como un elemento más. La banda sonora pónenla alguna de les mejores charangues d'esti país que se llama Mistol. ¿Eh? Desde Asturies, la mi tierra, triunfa allí por donde da, que la cultura sidrera. Siéntenlo, huélenlo. Hai veranos que huelen a salitre, a crema del sol, pero aquí huele a tradición, a manzana, a sidra. Esto ye Nava y ye la 49ª edición del Festival de la Sidra de Nava, casi 50 años, ahí es nada. Y muy bien llevao. Una sidra ye buena si de aquí ye el pumar. Una sidra no moña si la sabes mexar. Formas incorrectas de beber la sidra. Un, dos, tres, respondo otra vez. Caliente. Con hielo. Con hielo. Un culín grande. Sin escanciar, ¿no? Sin escanciar. Muy larga. ¿Eh? El vaso muy largo. En vaso de plástico. En vaso de plástico. Pequeña. Mezclada con algo. Mezclada con algo. Ahí hay mojitos de sidra. En plato. ¿Eh? Comes un huevu cocíu pol medio. Col vasu al revés. Bien. No bebela del tirón. No bebela del tirón. Con tastu. ¿Eh? Con pajita. Oi, te la chivaron eso, ¿eh? Pero no lo chivaron, que me chiven a mí una. Otra vez. En botijo me chivan por ahí. Ah, en botijo tampoco. El tastu ye cuando la sidra sabe a madera, maderizu. Pues aquí campana y se acabó, dijimos un montón, ¿no? Pues sí, pues sí, ¿no? Ni tan mal. Ni tan mal. A disfrutar del festival. Ahora, dame un poco de sidra ahora, por favor, que con este calor no se aguanta. Sí. Producción, sidra. Llegó ya pa ti la reina, la diva, la principal y la que de folixa mueve tu bari. Si arrasan la fiesta, ye lo que hai. ¡Un veranu de restayu! Escancia lo, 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 lo. Ábrenos otra que se acabó. Pipes llenes y preparaes. Miles de persones recorren les calles de Nava y todos preparaos pa hacer el gesto más importante del verano asturianu. Botella pa arriba, vasu abajo, mira al frente con seguridá y escancia. No me grabes, chiqui, que lo hago fatal. Si me la escancia, yo me la bebo hasta el final, de un trago pa dentro. ¿Cuántos culinos lleves hoy? Pocos. Ya perdí la cuenta, ya. No sabe, no responde. Pocos pa los que nos queden, quieres decir. ¿Dónde vamos a salir en un verano de restayu? ¡Buf! Tres o cuatro, tres o cuatro. Estamos aquí con xente poriato. ¿Cuántos culinos llevamos? Uy, culinos no te puedo decir, pero muchos. Ocho botellas. Bueno, no te acuerdas. Hemos perdido la cuenta. No lo sabes. 33. Más de los que deberíamos. Que no, mujer, estamos en el Festival de la Sidra. La edad de Cristo menos un mes. Cada año venimos aquí. Más sidra pa estes moces. La mejor tierra que hay en España. Súbeme la sidra y échame un culín. Súbeme la sidra y échame un culín. Siente el brazo que va subiendo. Con todos ustedes, desde Canarias a Nava, echando un culín de sidra pa tolos asturianos y asturianes. ¿Cómo se tien que escanciar? Yo que soy muy mala, dame tres trucos, a ver. A ver, no mirando pal vasu. ¿Sabéis escanciar? Sí. Bien, fai-lo mejor que yo, que tampoco ye difícil, ¿eh? Tú eres más de beber, ¿verdad? El brazo bien estirado. ¿Sabes escanciar sidra? Home. Porque quiero un culín de restayu. Está vacía. ¡Hay que ir a por otra! Tú me dejaste descanciar cuando te necesitaba, cuando más sed tenía. Van a enseñame a escanciar sidra. ¿Cómo hai que escanciar sidra bien echao? Dando el brazo bien y mejor que yo. Guaje, dai. Porque yo no lo sé hacer bien. No, lo hizo usted muy bien. No, hay que levantar más el brazo y hay que estirar el codo. Yo sé bebela, no echala. Que tiene esta sidrina que sabe tan bien, que cuando la bebo más quiero beber. Que tiene esta sidrina que sabe tan bien, que cuando la bebo. En Asturias la sidra no solo se bebe, se comparte, se disfruta y sobre todo se celebra con amigos, con conocidos, con familiares, incluso con desconocidos. Cada culín cuenta una historia y hacen que se mantenga viva esta tradición tan, tan nuestra. Tiene esta sidrina que sabe tan bien, que cuando la bebo más quiero beber. Que tiene esta sidrina que sabe tan bien, que cuando la bebo más quiero beber. Armando, ¿qué fais ahí? ¿Vas a tar así como una farola tola mañana? Toi estirando la espalda y moviéndome asina despacino, que ye lo que dicen los fisios que ye lo meyor pa la espalda. No, los fisios dicen que hai que respirar, no eso que tas faciendo tú. Ah, hola, ¿qué tal? Sí, bañador nuevu, sí. Sí, bañador nuevu. ¿Qué haces? ¿Por qué estás saludando a todo el mundo? Pareces faltosu. Porque me miren, Lita, porque me miren, claro, como me tienen envidia. Esti bañador tuyu ta resultando ser un acontecimientu. Sí que te miren, hijo, sí. Pero te miren como cuando ves un accidente en la Y, con pena y sin poder dejar de mirar pa ello. ¿Haríes el favor de sacame una botellina de agua de la nevera, que tengo mieu con el bañador así recién estrenáu que comprometa la integridá del conjunto? Agáchate tú, no te jorimbia. Ah, esi bañador ye de deportistas. Pues los deportistas pueden agachase y levantase. Precisamente los deportistas nun te agachen. Si, tienen xente que se agache per ellos, ye un protocolo. Ni protocolo ni protocola. Pa mí que engordaste y me mentiste con la talla. Yo nun te mentí, Manolita. ¿Eh? Yo nun te mentí de ninguna manera, ¿eh? Y non engordé tampoco. Lo que pasa que redondié por baxo, que ye lo que nos pasa a los paisanos cuando nos hacemos mayores. Ahí va. ¿Quies que avisemos una grúa? Lo único que quiero ye que no me molesten en esti momento concreto. No me levanto porque no me da la gana. Ya. Nun te levantes porque lleves el bañador de un neñu de 12 años. ¿No ves que ya no te podías antes ni sentar, ni ahora levantar? Mira, voi dicítelo. Aquí toi, al sol, con el mi bañador nuevu y el mi tipazo. Agora mismo nadie me dexa de mirar, porque tol mundo sabe que soi lo más rico de tola piscina. Riquísimo, riquísimo. Yo así, ti así, paez que me recuerdes a una casa vieya. Arriba la xente buena, ¿eh? Lolita, tú tienes una forma de bailar que me fascina. Lolita, contigo me quisiera twistear toda la vida. Lolita, Lolita, mi amor. Te quiero, pues eres la muchacha con quien yo siempre he soñado. Te quiero y quiero que este sueño sea un día realizado. Lolita, Lolita, mi amor. Tienes gracia al bailar, tienes gracia al andar, tienes gracia también. Solo al mirar, pensaré siempre en ti, pensarás siempre en mí. Y nuestro amor florecerá. Lolita, tú tienes una forma de bailar que me fascina. Estalló la tormenta en Sotrondio, el momento más esperáu del concurso nacional de charangues, lo que ye la competición propiamente dicho. La primera de les charangues yá ta faciendo la súa actuación. Sotrondio desatóse en verde en rayos y truenos, en tambores y trompetes. Seis charangues y solo puede quedar una, que será la ganadora del gran premio. Bienvenidos a Sotrondio, el mejor espectáculo del mundo, el mayor concurso de charangues de toda España. ¿Qué consiste el concurso charangues? ¿Puedes decirme alguna regla? Pásalo bien. Ni idea. Respetar a los músicos. Creo que tocar bien, pa empezar. Ayudar al que sea de fuera y no sepa dónde moverse. Muchas reglas no se pueden poner tampoco. No tengo ni idea. Yo pregunto por ahí, que no sé, no, pregunto por ahí. Y disfrutar del día. Esto ye una fiesta con muchísimo color, con muchísima música, en la que los músicos son los verdaderos protagonistas, todo música en directo, y en la que cualquiera que venga va a repetir seguro, porque hay mogollón de baile, mogollón de fiesta, y bueno, comida, bebida y de todo. ¿Qué pasa, gente? Quiero ver a todo el mundo con las manos arriba. Somos Élite Charanga y esto suena y así, y así, y así, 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 así. Tenemos aquí a seis charangues de todo el territorio nacional. Van a disputarse 12.000 premios. Tenemos a más de 3.000 personas aquí. Y nada, a bailar, a disfrutar, a gozar y a vivir les charangues. ¿Podríes decirnos en qué consiste el concurso de charangues, les normes? Hay que hacer un pase de 20 minutos. 20 minutos. Tenemos que variar los temas e incluir algún tipo de performance, baile. Y luego por la tarde tenemos la fase 2, donde haremos un pasabares. Ajá. Iremos parando en diferentes bares, tenemos que tocar diferentes arreglos. Todo eso puntúa, ¿verdad? Todo es puntuable, sí, sí, correcto. Toda charanga debe estar integrada por mínimo nueve músicos. ¿En qué consiste el concurso? Va, tocar, disfrutar, pasarlo bien, conocer gente, conocer esto. Y nada, la música, tocar juntos, hacer piña. Lo primero, enhorabuena, espectacular. La elección de les canciones personalmente parecióme formidable. Nosotros pensamos que era un repertorio que podía gustar a abuelas, hijas y nietas. ¿Qué charanga sois, la vuestra? Pintanda, venimos de Valencia. ¿Sabe usted el nombre de alguna charanga? De ninguna. No. ¿Y el grito de guerra? Tampoco. Charangachones, lo, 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 charangachones, lo, lo, lo. ¿De dónde venís vosotros? De Burgos. ¿Sabes el nombre de alguna charanga? La nuestra. ¿Cuál ye? 3V. Un verano de restayu. 3V. ¿Y el grito de guerra? ¡Vamos! ¿La vuestra charanga de dónde viene? Venimos de Valencia, de un pueblo cercano que se llama Moncada. ¿Y el grito de guerra, eh? ¿Sabes el nombre de alguna charanga? Terremoto. El grito de guerra es Terremoto, aú. Terremoto, me vale. ¿El grito de guerra? No lo sé. ¡Terremoto! ¡Terremoto! No, no, no. ¿Cuál ye el grito de guerra? ¿Eh? La vuestra charanga viene de Sevilla. ¿Cómo os llamáis? ¿Banda Impresentable? Banda Impresentable. Me encanta el nombre. Son sevillanos, tienen un grito de guerra. ¿Eh? ¿Eh? Grito de guerra. ¿Eh? El grito de guerra. El nenu no sabe el grito de guerra. Que nunca volverá, que nunca ha estado allí, que todas las promesas que hizo no eran de verdad. El concurso de charangues de Sotrondio, más que una competición propiamente dicho, ye una fiesta en la calle. Nun tenéis más que velo. Los participantes muestren el su talento a través de interpretaciones en les que combinen la música, los pasacalles y la colaboración y entretenimiento ciudadanos con un solo propósito: convencer al xuráu y al públicu. Armando. ¡Ai! Armando, ¿qué fais? Voi a callar boques, Lita. Toda esta xente piensa que'l bañador me queda prietu, o qu'engordé. ¿Eh? Pues voy a demostrallos lo que ye un paisano en plenitud física. Deja de hacer el tonto, que no tienes edá pa hacer pijaes, ¿eh? Dames y caballeros, voi facer una bomba en esta piscina como nun se vio enxamás. Virgen de Covadonga, tapa-y los güeyinos al niño Jesús. Vas flipar, Lita. Una bomba limpia y técnica, como les de los acantilaos de Acapulco. Escúchame, para quietu, que esi bañador no da más de sí. A la una. Ay, Dios. A les dos, esti bañador aguanta lo que y-echen, pa eso me lu compraste tú. Ven pa acá, anda, que no tienes edá de hacer el pijo. La edá ye un númberu, Lita, y los delfines nun miramos el calendariu. Mira, esto facíalo yo nel pantanu de Tanes cuando tenía 15 años, igual que ahora, con tol mundu mirando pa mí. Y a la de tres, ¡puxa Asturies! ¡Mira, Lita! ¡Vísteme, Lita! ¡Vísteme, Lita! Señor, señor, salga del agua, pero salga de espaldas, por favor, de espaldas. Mamá, mamá, ¿por qué ese señor está en pelotes? ¡Pero qué escándalu! ¡Salga del agua, pochu! Mira, ¿ves el paisano esi del bigote? Parece una morsa sin piel. Señor, señor, salga del agua, pero salga de espaldes, por favor. ¡Lita! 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 ¡Lita, tráeme una toalla, cariño! ¡Que estoy en pelota picada aquí en medio de la piscina! Que nadie grabe, por favor, que nadie grabe. Respeten al señor, respeten al señor, por Dios. Lita, ¿ónde vas? Que te conozco por sombrero, caramba, tráeme la toalla. Oiga, señora, ese home no la está llamando a usted, no ye suyo. Ay, madre, no, yo no lu conozco de nada, chica. Yo vine sola, vine aquí solísima. Pero es que lo pienso. Si quier, igual puede ir y decir a esi señor que vaya pronto pa casa, que la su muyer lu ta esperando. Las manos sueltas, que vamos. Vamos allá. Arriba, arriba. Pasa la pelota, pasa la pelota. Moviendo la cintura, es el ritmo nuevo que traigo para ti. Levantando las manos, moviendo la cintura, un movimiento sexy. Es el ritmo nuevo que traigo para ti. Darte mil besos desafiando el deseo, devorarte de nuevo hasta saciarme de ti, dibujando tu cuerpo, desatando tus sueños, derretirme en el fuego que me das, tan solo por tu amor. Oh, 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 tan solo con tu amor. Oh, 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 tan solo con tu amor. Baile bueno, baile bueno. Esta queda bien en todas las películas. En todas las películas queda bien. De lunes a domingo voy desesperado, corazón perdido ahí en el calendario, buscándote y buscando como un mercenario. Tú dime dónde estás que yo no te he encontrado. Amanecías ira, yo voy al contrario, viéndome la vida a sorbos y a trago. Distancia y de frente que es? ¡Ay, qué sed! Morenera, no importa dónde venga, pa' que sepa cómo fue. Me juego la vida. Hay que ser torero, poner el alma en el ruedo. No importa lo que se venga, pa' que sepas que te quiero como un buen torero. Juego la vida por ti. Dice que quiere divertirse, yo le digo que los rumores vuelan. Y no penséis que esto ye solo comercio y bebercio, aunque también ayuda. Esto también tiene tradición, juegos, ambiente familiar. Los más pequeños, los culetinos, también tienen hasta el su propio desfile. Yo le digo que no es fácil enamorarse de una superestrella. ¿Qué superpoder le daríais a una botella de sidra? ¡Volar! ¡Volar! Bueno, vaya energía que tienen estos guajes. ¡El d'escanciar! El d'escanciar sola. A mí me parece bien. ¡Ey, chipirón! ¡Van a acabar conmigo! ¡Pa abajo, pa abajo! ¡Velocidá! Yo no tengo edá pa hacer estes coses. Estoy pidiendo poco dinero. We're going up, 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 it's our moment. You know together we're going. Estamos con Ana Emilia, ella ye la presidenta de la Cofradía de la Sidra. Tú yes la presidenta. De momento. ¿Qué ye esto de los culetinos? Aquí está el futuro. Aquí está el futuro de Nava, el futuro de la sidra también. De la sidra sin alcohol. Claro, de momento, ¿eh? Pero todo llega. Mira, hoy de verdad que vi la plaza Manuel Uría, lo vi como nunca en mi vida. Qué guapo. Y llevo 57 años. Mentira, 58. Todo llega, querida, todo llega. Que esperamos esta fiesta con una impaciencia, ¿eh?, muy grande. Casi como la Noche de Reyes, ¿eh? Casi como la Noche de Reyes, sí. Viva, viva, viva los niños, porque su mundo es mejor. ¿Y los guajes cómo viven esto de la cultura sidrera, de la tradición sidrera? Están empezando a conocer qué hacer ye que disfruten d'una fiesta, que no vean otres coses, sino que un poco lo que ye la música. Y, bueno, hoy hicimos un bautizo sidrero con sidra dulce. ¡Qué chulo! Ya me pidieron que casase a alguien. No sé si lo voy a hacer. Yo me postulo pa que me caséis. ¿A que no hai huevos de ser la primera? Yo prefiero que me lo pidan, boba. Mira, a ver. Tú me has dado tanto que he estado pensando, ya lo tengo todo. Pero, ¿y el anillo pa cuándo? No hai fiesta de prau que se precie sin que esté la Charanga El Felechu. Ellos son los únicos, los inigualables. Llevamos tres programas y ellos con nosotros nos dan suerte. Os vamos a tener que meter en nómina. Canto yo con vosotros, que me gusta mucho. Venga, Nerea Vázquez, de la Camocha pa'l mundo. Es que la estrofa no me la sé. Me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. No me hago el duro, no, me hago el durísimo, pero en el fondo te extraño muchísimo. Pasan los días, los meses y no puedo olvidarte. No. ¡Un verano del Estayu! ¿Pa qué digo que no? Sí, sí. En Nava no fai falta alfombra roja. Basta con un culete bien echáu pa convertir la manzana en arte. Un arte efímeru, eso sí, pero que asienta nel cuerpu como poques coses en esti mundu. Así, así. Les charangues ponen la música, pero les peñes ponen el alma. Y Sotrondio ponlo todo. Suenen los primeros compases y ya aparecen los peñistas, gargantes entrenaes y enerxía inagotable p'aguantar tol día y tola noche, además de un apoyu constante. Todo ello fai d'esti evento el mayor espectáculo del mundu. ¡Puxa Sotrondio! Una charanga, una peña, una división indivisible. ¿Eh? Una charanga, una peña, la unión de dos almes indivisibles. Todo en Sotrondio, pola mañana, en verano y al sol. ¿Cuál ye la labor de les peñes? Pues la labor de les peñes ye animar la fiesta. Pues animar, folixa y disfrutar. Y aportar todo lo más que se pueda y colaborar con les fiestes de Sotrondio, pa atraer xente. Animar a la gente, que pasar les calles, que se entere la gente que ye fiesta. Apoyar a la charanga a tope. Animar. Acompañalos, guialos, ir de bar en bar. Animar. Pasalo bien, fundamental, y apoyar a les charangues. Animar y animar. ¿Cómo se conoce a un peñista? Pues primeramente por su nombre. Ey, ¿qué peñista? El tuyu. Pablo Fabián. Adrián. El míu ye ¿qué facemos hoy? No, el nombre tuyu. Ah, el míu ye Izan. El mi nombre ye Pablo Fabián Rodríguez García. Izan, ¿de qué facemos hoy? El míu Don Javier. ¿Puedo llamarte Donja? Represento a los Trotamúsicos. ¡Ven, entre charangos! Muy bien. Rocío, Peña del Gachu. Rosa, ¿qué facemos hoy? Azul, los Trotamúsicos, cago en Dios. Conoce a una por el su flow. En el pueblín de Payares, en el pueblín de Payares. Ah, flow de cantar, de bailar, ¿qué tengo que hacer? Allá arriba en la montaña. Hazme una muestra del tu flow. ¿Eh? ¿Qué tengo que hacer? ¿Qué tengo que hacer? ¿Qué tengo que hacer? El miqueo. ¡Eso es flow! ¡Flow! ¡Eso es flow! ¡Que vivan les fiestes de Sotrondio, que son les mejores del mundo mundial! Con mi flow. ¡Gracias! Entre charangos, lo, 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 entre charangos. ¡Y arriba, y arriba, y arriba! Una vez más, somos agasajados con los colores de una de les peñes más célebres de Sotrondio. El Entrego, ¿no? Somos del Entrego. ¡Entre charangos! ¡Entre charangos! Gracias. Uai, gas, va, te. Nueva temporada ya empezó, dale play. Sonido del bajo, Pablo, suena el bass. Código 787, alas el calentón. Con la batería que llegó el reggaetón. Que lo bueno se metió pa' tu casa. Si me hicieron levantando la raza. Ando con el fuego, todos los males arrasa. Todo el mundo a mí me dice: "¿Qué te pasa?". Si me preguntan, a nadie yo le debo. Si me preguntan. Cuando me vaya de aquí nada me llevo. Solo me voy con un amor verdadero. Los pies en la tierra, siempre mirando al cielo. Sí, vino el chamaco y se le nota el barrio. Mi flow eterno ya no es legendario. No te estoy hablando del dólar, pero traigo el cambio. Es mi padre quien llena el estadio. Conmigo mando lo camina, quien me pone la vitamina, la beta tiene gasolina. Nina, no me deja parado en la esquina, de esa tú te pa' Argentina, ¿qué tú quieres que te diga? Si me preguntan, a nadie yo le debo. Si te preguntan. Cuando me vaya de aquí nada me llevo. Solo me voy con un amor verdadero. Los pies en la tierra, siempre mirando al cielo. ¡Masivo! Nueva temporada ya empezó, dale play. Sonido del bajo, Pablo, suena el bass. Código 787, alas el calentón. Edu, pon la batería que llegó el reggaetón. Que lo bueno se metió pa' tu casa. Rey. Sin misterio levantando la raza. Ando con el poder que todos los males arrasa. Todo el mundo a mí me dice: "¿Qué te pasa?". Si me preguntan, a nadie yo le debo. Si me preguntan. Cuando me vaya y manos arriba, la Corredoria. Nos vemos. Muy buenas noches. Y mueve arriba, mueve la bandera, mueve la mano. Ahí está, ahí está. Dale, Andrea, dale, Andrea. Aquel día sentí, creí que iba a morir. Pensé que no podría vivir si junto a mí no estás. Pero fueron tantas las noches cargando con mi dolor que me levanté y aprendí a sobrevivir. Y aquí estás, sin avisar. Abro la puerta y te encuentro arrepentido de verdad. ¿Cómo iba a imaginarme que vendrías a mi hogar a tratar de hacerme daño y volver a molestar? No, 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 no. Yo viviré mientras exista el amor, por vencida no me daré. Tengo una vida que vivir y tengo mucho amor que dar. Yo viviré, yo viviré. Hoy sobrevivo, yo no me rindo, nadie me para. Hoy digo basta, hoy sobrevivo, hoy es mi tiempo, sé que yo puedo y sobrevivo. ¡Vamos! Dale, dale. Llegó la agresiva de Asturias. Dale, sí, guai, que es pa ti. Ai. Hoy sobrevivo, yo no me rindo, nadie me para. Hoy digo basta, hoy sobrevivo, hoy es mi tiempo, sé que yo puedo y sobrevivo. ¿Sí? ¿Qué queo? ¡Ai, madre! ¿Y ye grave? Ah, no, no, sí, claro, si eso también me pasa a mí, pero bueno, nada, déjalo, me hago cargo yo. ¡Ai, estáis ahí! Nada, Alberto, que claro, que nu traen al meyor espectáculo del mundo, al Concurso Nacional de Charangas de Sotrondio, y que acabó con él. Ta bien, no se preocupen, solo necesita un poquiñín de descanso. Él y la mayoría de los asistentes que aquí tán, menos yo, que estoy presentando y ahora con vosotros. Y claro, después de la música, la juerga y el cachondeo, la xente necesita comer. ¡Y a eso vinimos! Fame, munchísima fame. Meses llenes de xente. ¿Y sabes tú más o menos cuánta xente va a comer hoy aquí? 2500 personas. 2500, ¿y yo? 2501 persones. Mira que esa cantidad de paisanos ahí echando arroz. ¿Vosotros en vuestra casa también cocináis, o? ¿Qué remedio? El arroz ye echar un poco más, un poco menos. Y luego, pa fregar esto, ¿cómo os arregláis? Fregalo nosotros. ¿Dónde comen? 2500, 2501. Claro, cubiertos, paella rica. Graba, chiqui, graba estes paelles. Mirai pa acá. Arroz, pimientinos, salchichines, pollín. ¿Y cuál ye el secreto d'una buena paella? Hacela con amor. Exactamente. Como todo en esta vida. Yo tengo una fame ya de la... Vamos, increíble. Hacerlo con amor. Ay, con cariño, ¿eh? Y con cariño. ¡Un veranu de restayu! ¿Cuáles son los ingredientes que no pueden faltar en una buena paella? Soy asturiano, no valenciano. ¿Y qué más da? Que ye que en Asturias no se come paella, rediós. Aquí estamos con un expertu paelleru que ye de... ¿Qué va? Si no, ¿De dónde ye? La paella nun llegó aquí a la mesa todavía. ¿De dónde ye? De Blimea. Solo comes fabada, tú. Eso es. Vosotros sí que sabéis, ¿eh? Vaya bien que estáis aquí. Aquí a la sombra de maravilla. Espera un momento, que estamos sacando una foto. Trajisteis, además del arroz, pa comer un montón de cosines, ¿eh? Sí, sí. ¿Sois de aquí? De Blimea. De Blimea, bueno, aquí al lado. Así que ye pecao venir a les fiestes de Sotrondio. Pecao. Pa los de Blimea, sí. Ah, sí. ¿Pero qué vas a hacer? Abre la cámara. ¡Pequemos juntos! ¿Cuáles son los ingredientes que no pueden faltar en una buena paella? El arroz principal. Un buen sofrito, la cebolla, el tomatito. El conejo. ¡El conejo! Que digo yo que a mí parece que ahora se come menos conejo que antes. Conejo y el arroz. Y de bebida. Decían por ahí que pa una buena paella ye mui bueno el conejo. Que empezamos la paella. Que el conejo tiene que estar siempre preparado. Iba a decir yo que es un buen conejo, ¿no? Sí, sí. ¿Vosotros sois de comer conejo? El conejo y el pollo. Bueno. El conejo y el pollo. Carne, carne. Y normalmente la paella casi de verdad es el conejo, el pollo y costilla de cerdo. Y costilla de cerdo. Por ejemplo, soy alérgico al conejo. No lo entendí. ¡Un verano de restayu! Con el platu vacíu y el corazón llenu, despedimos esta gran comida popular. ¿En serio creíen que iba a hacer yo esta despedida tan ñoña? Pues no. Comimos como gochos, pasámoslo pipa, reímos, cantamos y, como diz mi madre, la comida no se tira. ¡Hala! ¡Ta llueu! ¡Seguimos de fiesta! Chiqui, esa otra agárrala tú. Una botellina de sidra pal mi campeón de Acapulco. No empieces, Lita. No, si empiezo no te lo digo. No, nunca yo en 21 años vi a la gente aplaudir con esi fervor en la piscina del pueblu, te lo digo de verdad. Ni cuando ganaste aquel campeonato de saltos en el 95. Por eso aplaudió la xente, porque me recordaben. El saltu fue impecable. Lo que pasó fue un fallu material. Un fallu material. Sí, un fallu material. Esti bañador nun vale. Esti bañador tien les costures que no aguantaron ni la potencia del saltu ni la hiperextensión de los mis músculos. Les coses ya no se faen como antes, Manolita, ¿eh? Cerró la minería, el Sporting nun ta en primera y los bañadores son una puxarra. No son una puxarra. Los bañadores tienen que ser de la talla que tienen que ser. Y esi bañador yera pequeñu. Dos talles menos, ya te lo dije yo al pie de la piscina. Mentira. Tú lo que dixisti fue engordasti. Ah, y no fue verdad, no engordaste. No. Entonces, ¿qué pasó col bañador? Con el bañador, pues que comió'l cloru. El cloru come les teles. Pero si no estuviste en la piscina ni 5 minutos. Pero ye cloro concentrao lo que echen ahora. ¿Nun ves cómo queden los güeyos? Cloro concentrao. Esa piscina ta mal echá. Teníen que denuncialos. Y amás, el plinto, el bordillu, taba mui altu. O sea, el cloro, el bordillo. Vamos, que lo de los 5 kilos que ganaste de Navidá pa acá, eso nun tien nada que ver. Yo nun gané ni un gramu. Tengo'l mismu cuerpu que cuando me casé contigo. Mismu cuerpu, mismu tipín. Toi igual que cuando me casé contigo. Bueno, igual no. Agora toi más amargáu. Bueno, pues luego te voy a bajar el traje de la boda a ver si entres en él. Mira qué cara. El traje de la boda encogió tamién. Sí, home, sí, encogió. Encogió dempués de que lo llevamos a la tintorería. En la tintorería lave con agua frío, no encoge la ropa. Pero la naftalinona que-y ponen sí que encoge, que ye quimicono malo. Ya lo sé. Quimicono malo. Todo ye química. Menos la tu fame. Que tienes una fame todo el día como un perro. Eso ye natural. Naturalino, naturalino. Brindo por una cosa. ¿Por qué cosa? L'añu que vien, cómpresme un bañador una talla más grande. No. El añu que vien, cómprote la lona del circo. Así la gente tendrá que adivinar si el que salta ye l'elefante o el payaso. Acabouse. Hasta aquí el nuestru viaxe por la fiesta, la música, el ritmo y la desproporción de charangues y peñistas. Gracies a los peñistas, gracies al pueblu de Sotrondio, gracies a Asturias entera, a todos aquellos que por un momento pueden pensar que con una gaita, un tambor y una sonrisa, un día cualquiera puede convertirse en un día inolvidable. ¿Díjelo bien, Nerea? A ver si lo dices meyor tú. Pues claro que sí, Alberto, déjame despedirme a mí. Y desde aquí, dende